Улахан сыл устата улахан бырааһынньык буолуо этэ, эбитэ буолуо. Ол гынан баран бу үйэттэн барбыт киһи кини чахчы дьон-сэргэ тапталын ылбыт буолан билигин бу сыл устата эһиги мэлпээри ыыта сылдьаргытыгар улахан махтал. Сахачча туһунан балайда кинигэ таҕыста, балайда хаһыакка таххыбыта. Киинэ оҥоһулла сылдьар. Киинэ оҥоһуутугар кыттыбытым. Онно Сахачча билигин даҕаны ити төһө даҕаны 20 сааһыгар кэлэн олордор ити Александр Николаевич эппитин курдук кини туһунан өссө төһө баҕарар кэпсиэххэ сөп. Оннук улахан кылгас кэмҥэ чаҕылхай олоҕу олорон ааспыт киһи сорохтор 100 саастарын туолбуттарын кэннэ тугу хайдах олордун диэтэххэ үчүгэй диэнтэн атыны билбэттэр. Биир тылынан эрэ этэн кэбиһэллэр. Онтон кини туһунан мин саамай сөҕөрүм диэн бу 2015 сыллаахха Бакуга европейскай оонньуулар буолбуттара. Ол кэнниттэн тута мин Тбилисигэ Леванте Дешвилигэ тиийэ сылдьыбытым. Дьиэтигэр приемнаабыта. Онно кини ыалдьар буолан аппарааттаах этэ, элбэҕи саҥарар кыаҕа суох, онон түргэнник ыйытылас, түргэнник мин кэпсиэм диэн диэбитэ. Онон холобура мин эппиэттэрим була кылгас буолуохтара диэбиттэрэ, холобура Пинигин туһунан ыйыппыппар он боец диэбитэ, бүттэ. Следующий вопрос диэбитэ. Онно эмискэ эттим мин Коля Захаровы өйдүүгүн дуо? Эһиги Кашелиҥҥа Польшаҕа бииргэ тустубуккут, биир хамаандаҕа киирэн баран баран тустан кэлбиккит. Кини ол түһүлгэ саамай чулуу тустугунан ааттаммыта, эн буола түһүлгэ саамай бастыҥ техникалаах тустугунан бириис ылбытын диэбитим. Оо, дьэ биһиги биир хоско олорбуппут. Биһиги саастыы этибит уонна бу ыччаттарга Советский Союз буолла хамаандатыгар мэлдьи бииргэ сылдьар Ол иһин Сахачалын биһиги олох доҕордуу этибит. Ону маннык диэбитэ. Коля Захаров өлбөтөҕө буоллар, всех времен народов самый улуу тустук буолуо этэ диэбитэ. Уонна ол мин боппуруоһум лаконичный буолуо диэбит киһим, во-первых, дии-дии пууннарынан 10 пууну эппитэ. Ол пууннара өссө А, Б диэннэрдээх суруйбутум. Кини хайдах стойка, стойката көбүс-көнө диир, маны көнөтүк тустар киһини киһи хайдах да кыайан салаппат диир. Аны наһаа күүстээх диир, школалаах диир, аны буоллаҕына атаҕар наһаа кыанар диир. Атаҕар кыанар киһи саамай улуу тустук буолар диир. Тоҕо диэн атаҕынан улуйан барыыны ким да тулуйбат диир. Онтон атахха киирдэхтэринэ кини ылан атаҕын арааран иһэр диир. Хайдах баҕарар. Ол иһин кинини охторор хайдах да кыаллыбат. Бэйэтэ буолла тэбэрэ диэн билиҥҥи тустуктар атахтарынан үлэлээбэттэр. Ол иһин кыахтарын кыайан туһамматтар диэбит. Уонна туох диэбитэ кини барыта уот харахта эппитэ. Бу эдэр сылдьан улахан дьону кытта тэҥҥэ тустар киһи улаханнык таххар, улахан түһүлгэҕэ. Эдэр сылдьан улахан дьону кытта сатаан тустаах буоллаххына, бастакы улахан дьону кытта тустуугар сүүскэ бэтэрээн. Ол курдук эдэрдэргэ улаханнык курдун чөмпүйүн сылдьыбыт элбэх уол улахан дьоҥҥо таххан баран бастакы икки сэргиигэ хотторон бараннар өлүттүбэтэхтэрэ элбэх диэбитэ. Онтон биһиги Коля Захаровтыын эдэрдэргэ туста сылдьаммыт убайдарбытын хоруйан кыайбат этибит. Тэҥнэһэ сатыы тустар этибит. Тоҕо диэкин биһи кэммит эрдэ билигин кулуохтара хайыахтара дьэ дьиэбит сүбэлэһэммит ол курдук тустар этибит. Ол гынан баран биһиги кыахпытын көрө сылдьаллара, кэтэхтэрэр тыына сылдьарбыт. Ол иһин кини саҥа улахан дьоҥҥо таххааттаҕына ити баран хаалбыта хомолтолоох. Дьэ тыллар хабыллар тустуохтаах этэ диир. Ону туох диэхпин баҕарабын. Ити олох ханна даҕаны кинигэҕэ киирбэтэҕэ. Итинник улуу дьоннор этиилэрин киллэриэххэ баар этэ. Оччоҕуна бу холоро биһи бэйэбит испититтэн бу саха саханы хайҕаһан ону хайҕаһахтарын хайҕаһаллар дииллэрэ чуолкай. Онон буола ити улуу дьоннор этиилэрин таарыха наада этэ. Мин бу кэнники бу кинигэбин ситэрэн таарыха диэн этии киллэрбиппин тоҕо эрэ улаханнык сэҥээрбэтилэр. Онон буоллаҕына мин саныахпар иһин Аммалар туруорсаҥҥыт тахарыгар баҕарабын. Ити Тедешвилигэ сылдьыым туһунан Мендешвилигэ эппитим. Ону Мендешвили маннык диэбитэ. Итини киинэҕэ устааччылар Николай Ивановтаах устубуттара. Маннык диэбитэ. Тедешвилиттэн ордук тустуу тиэхиньикэтин билэр киһи суох. Кини академик, кини эппитэ мээнэҕэ эппэт уонна олох кырдьыгынан сылдьар киһи диэбитэ. Ону кырдьык Коля Захаров онук булуо этэ диэбитэ. Уонна эппитэ Коля Захаров олох оҕо сылдьан кэлбитэ биһиэхэ манна Красноярскайга. Уонна онтон онто Сибиир хамаандата биһи бары доҕордоһуу бииргэ сылдьардыбыт. Онно Коля оҕо тустуука. Улахан дьоннор куттанан киирэн бараннар куота сылдьаллар. Ону көбүөр ортотугар ыҥырар курдук туттар кэл мин, мин тустуохпун баҕарабын, тустуубун көрдөрүөхпүн баҕарабын диэн тутта-хапта сылдьар этэ. Ону буоллаҕына ити герой, Россия геройа этиитэ. Үс төгүл Олимпийскай чемпион Василий Хайтиев курдук техникалаах киһини, Иван Ярыгин курдук бухатыыры эмиэ техникатынан аатырбыт киһини бэлэмнээбит Мендешвили этиитэ. Онтон Юрий Шахмарадов дьиэтигэр тиийэ сылдьыбытым. Эмиэ онно маннык диэбитэ. Киһи биирдэ көрөн баран умнубат киһитэ этэ. Кини тустуутун. Орохто тустууларын киһи төһө даҕаны аан дойду хаста да бастаабыттарын иһин тустууларын көрөн баран умнан иһэр. Барыта атын дьон, дьон курдук биирдик тустар. Онто кини олох орототук тустар киһи этэ. Киһи биирдэ көрөн баран умнубат. Ону дьэ улахан дьоҥҥо дьэ таххан дьэ көрүөхпүт. Эрдэттэн истибиппит. Уос номоҕор сылдьыбыта кини. Оннук эдэр уол таххан эрэр дьэ ол кинини күүтэбит диэн. Кэлбитэ, кыайбыта уонна барбыта уонна сүппүтэ диэбит. Ону ити Шахмурадов курдук эмиэ улахан техниканы анаан-минээн кэтэһэн үөрэтэр техниканы аатырбыт тустуу профессора диэн киһи итинник эппитэ. Онтон Абдулбековтыын үс төгүл анаан тустуу туһунан оҥостон олорон кэпсэппиппит, биир кэпсэтиибит күн аҕара буолбута. Ону биллэн турар, сүнньүнэн Коля Захаров туһунан кэпсэтиитэ. Ол бу кинигэҕэ эмиэ кыайан киирбэтэҕэ. Ыксатаннар кинигэ кэннигэр кылгастык киллэрбитим, кылгас-кылгастык. Ону саха аҥардас киһи заголовок Бүөкэп Коля Захаров туһунан диэн туспа кыра кинигэ да оҥоруон сөп этэ. Ол итинник дьоннору биһиги таһаардахпытына, ити киинэбитин ханна тириэттэхтэрэ буоллар, тоҕо эрэ мин кэтэһэбин-кэтэһэбин, киинэбит таххабат. Амазон бу байапка эмиэ дьиэтигэр тиэһэ дьон устубуппут. Ити Роман Дмитриев сүбэтэ этэ. Дьон эн дьону кытта кэпсэтиэххэ баҕарар буоллахтарына, анаан наллаан дьиэлэригэр иҥин тиэҥин кэпсэтэр буол. Дьоннору сэргээн оттон ити күрэхтэһии кэмигэр кэпсэттэххэ ким биир күрэхтэһиини саныһыйдаллар, онно аралдьыйаллара элбэх. Онон итинник Роман Михайлович миэхэ улахан кини авторитета бу Коля туһунан суруйарбар төһө даҕаны анараа дойду барбыт иннигэр көмөлөһө сылдьар. Уонна Коля Захаров эмиэ анараа дойду төһө да бардар, мин саныахпар саха норуотугар көмөлөһө сылдьар сулус буолан оҕолору ыҥырар. Бу уонна түгэнинэн туһанан эһиэхэ этиэхпин баҕарабын, кини доҕоругар Испирдиэн Барыһапка улахан махталбын аймахтары истэн турдахтарына бу Хахааччаҕа эрэ буолбакка, Хахаачча дьонугар, Хахаачча бииргэ төрөөбүттэрэ элбэҕи көмөлөспүт киһи уонна ити Хахааччаны үйэтитиигэ бу кинигэ таххарыгар улаханнык көмөлөспүтэ уонна ити музейы дьиэтин көтүттэрэн, саҥа дьиэни туттаран, олбуорун көтүттэрэн, саҥа олбуорун отторон бүтүннүү итини барытын бэйэтин атыылаһан таһаарбыт материалынан туттаран үлэһиттэр хамнастарын төлөөн уонна аҥардас бюру миллион аҥардас сыанатын бэйэтэ төлөөн оҥотторон ити музей атаҕар турда. Онно Анна Семеновна билигин үлэлэтэ сылдьаллар. Ону бар дьон көрүөхтэрэ, кэлээччи барааччы үйэлэргэ ааттаныаҕа. Онон холобура сорох дьоннор доҕордорун таһааран баран умнан биэрбэхтэринэ биэһинтэн тахха сыл буолан баран ити онуоха диэри умнубакка сылдьыбыт доҕоро оҥорбута сүдү саха норуотугар киһи доҕорго бэриниилээҕин үтүө холобура буолар. Итигирдик дьоҥҥутугар-сэргэҕитигэр, доҕотторгутугар билигин доҕорго бэриниилээх буолуу саамай актуальнай кэмэ, бастырыыбынай кэмэ. Сэриигэ сылдьар оҕолор кими даҕаны кэннилэр ханна да хааларбакка бары бииргэ сырыттахпытына, бары дьиҥнээх доҕордуу быһыыны-майгыны көрдөхпүтүнэ биһиги Россиябыт кыайыылаах буолуо, Россия үчүгэй буоллаҕына биһиги үчүгэй буолуохпут.